Kardom pinibirtar juitha pinibirtar thanbang pinili sami hombari kilingpi aprang si birtang ton pencepaje midam de aprang birtang kumpi arjuitha Karlitang Rubin Tobi apran kedam juye puthak hamphang asong lapen rongarada tum pherang ke mai kepha Dong mukak on sing krorong along ASDC vote kerek amai kangni Tomon kit he jok ong dung hemrit kanaho APHLC asong pen sik sidul awareness lapen boot committee kiseng amai ing nipon Manja Thana long police atum bronze sugar heroin keneblong Birtang kumpi arjupon ikde da phi puthot birtang konpen chipaje midam sena Lakhain koira phoni lip constituency ke parlo bo phongrong pi borjana long Karlitang Rubin Tobi apran ke da maputhak hamphang so tum pherang ke mai ke pha ke damtang ni phai ke thom aning vealam ki mate wo phongrong pi borjan arong amekar Karlitang Robin Tobi apran ke dam joya puthak hamphang asong atum pherang ke amai ke pha alang li tumpen pherang ke amai ke pha hut kaning je ponke lapusan ikhenlo forest department lapen sarkar atumpen Karlitang Robin Tobi achor lapen asomar bangplia tumaphan langpon nangji asomar bangplia tumaphan lokapacharli awarsai pipon nangji Bangke thomjel ke thap thoda tumaphan lo serak nangji lapen forest department Karlitang Robin Tobi achamdam joipen ajok ke pamote kang api lapen asomar bang pliatum jo padap ani om ke choke jona phananta avetanglo pirthe kang tingko kason ke man loko son si osomar ka chilana poma pusi pherangke adbitung atum kahumri damahut amekri kloproplo Jongsi forest department pen lapen sarkar pen thang akera pipe lapen alang litum ke jongateng pachunche pulote katesong angdeng sitame sodak pen dengnang kok popusi nelip SYC rupsing thangchok KSYA adison lekthe KUC joyson terang KSA koilamati branch mephu Rafael terang VLC dorsing tisolap lapen wo phongrong pi gaubura soirong pia tumpen kehang padopor Nilipen News Pang Dakpon, Anilson Rongpar, News.24 Karbi Anglong. Nilipan ke apakta na indat pia bang wen telo pia bang velu nilitung ke kidugdet aso kidugdet aratapot asinili so mar bang plita biheg hak lang nudak che jar muchot pon dakta wilang po la sinilitum han government pen tanang rafek nang po so mar phan school pachali je phan niligi the lakha krener ke lumba jong disama lakha hinia hawara long tomon herai ke thipi gajo hemrit kana ho Patuminar lo dili por phahini rachi temapor men Assam Assembly election atomon ke jab ahir kang tangra ka sonsi men barla nang kachikirla phira jok tomon ar vela pen herai ahir kang tangra ka jok ong dung disama lakha hinia habar hemrit asar nung ke phalang no lapen herai apar ke ong jat ajok ke do ahem ting asar nung anta kana hok thedong ake sumpen chetong nanglo lasi ke phowek ame karahem lake Jona Singh Timung Orjun Timung Ram Timung Jiten Singh nar pendanglok ong dunga hemrit lapen biri bithong kicho ea hormu kove tharwe jangphong kanohok thedung dolo lasi ke sum ke phowek ahem tunatum Karbi Anglong autonomous council aphan prabjin pentin hei hui tame nangrap nangji puta pherangke angno choningri padopon Manjape News Pang Dakpon Sonjit Tiso News.24 Karbi Anglong Pini thereni phaisir kebarni lakha krep ho Mahamaya constituency kaparlo dom muka on sing krorong along ASDC vote kerek amai kangni Maya long Central Committee pen Jotson Be Rubin Singh Ronghang lapen Roman Be tumta chetong dun bangso Maya long kaprek asong pen ASDC asong along chipa ok dun BJP pen Bangner Kep Congress pen Bang Troxy lapen APHLC pen Banghini non ke bang GMLA kilig along ong dung vote pen highway ji ning theklong pusi pachini pot
Pinini Paisir Cap Arni, Crane Cap SP Hills, Howard Kehat LAC Arlo, Barhoy along APHLC Asong Board Committee Keseng Pon Napen, $60 put hektar Chetan Pon. Laso amaya longthon sing timong pensi mai chari pon lapen me ke pha alam the nomati youth president Prabhat Thangcho pensi than pon. Laso along APHLC pen non ke bangji Assam Assembly kilik along kachipate dunjia bang phusuren kramsa chetong dur. Laso along APHLC Hawar Kehat ele Finance Secretary Gobind Rongpi lapen youth atum chetong dun pen me RDP dur. Kawe Rongpi pia phansi President lapen kache terang pia phansi Secretary arpu pekpon. Jasemet bangso amai along non nangke leji Assam Assembly kilik along Hawar Kehat LAC pen ke ongdung abot pen kache pahai ponji aphan. Anpar da koson si emi thang lore kache rai kom thekji pangtang pon thekji 6 schedule pangtang nangji puhei hui rat atum pen jingbai chethan pon. Manja Police atum toya jo porphai cap apor malong eco sport amotor ke log along pen bronze sugar heroin kine ponlong. Labang so brown sugar heroin ke neplong check laki ihum eco sport amotor ke lok a number AS01 BR5678 dilai athana long pen signal aron karkan pen nang ke kat ke prapso kaliamat dilai athana pen tong sekot manja athana along birta nang palesi manja police atum towar ton pen eco sport amotor hojai nalapu opposite SBI bank along thanglong check lopusi manja osi jitumoni deka pen nang pachini dur. Khang chegapi ajwa por pinat amat amonit abangke tangke thomta katlong lap loputa manja osi deka pen thanpon. Labang so sai nona por ahut ke tengpon lake DSP Nahit Karisma manja thana osi jitumoni deka dilayosi bitupon sutia lapen office staff anparta kamando atum lapen police staff atum pen chetopet pensi ke klem pen kenep dunlong. Lapen keri kakuru bahot motor aruma long pen sabun ahomasom package brown sugar heroin long pon loklo lapen labang so brown sugar heroin pangrum pet pen 492 gram do hithia long ke jora nam lake black trokep troxike bag doji pusi osi deka pen pherangke along lamthe nang pachini dur. Labang so horlu Manipur bensi ke rang tahai lapen Nogao anatsi ke pon tahai pusi police atum honthe pon. Ahok pet alam the kachini jiaphan police atum non amat ke tarli pon bom lam. Kedam tangi phain kora nar cap arni kaupa asong pen rooftop along therang ke mai kangni. Political party ke doan adol ke doan tame asa political party atumke strong muchar koloma kaparenji polo tangte strong muchar political party koloma BJP bhana parem unji laso political party along mangsi cherab dun pen BJP bhan vote pipede pahol atuma pahai de je phansi nilitum bang chonengri la pen ke nilitum tame Karbi United People Association nilitum kaupa som tame non district committee la pen branch committee tu mana chingwai po chingwai chingsai pen nilitum jongsi BJP aphana parem unmeme adol nilitum bong non lang cari bom lo lasikoso adol na kapare munji hola so adol long bang nilitum ekdom ceklang sak pen open sinitum campaign unji la pen nilitum along district committee branch committee along a members doan avokar doan tame cerap rin pen hola BJP phan kaparem un chiji asong golama gatu so dolma hola long sin itum jakom pidunji la pe hola so asong Pini biorta lop onsikang tonpon iglok dumit hak me kardom.